Nie ma nic? Całość się zepsuła. O. Dobra. Dobra, ja patrzę na czat. Czat. Tablic. W. What? W. Co? Próbujemy Custom Nighta. No to 2 lajki, hej! Dzięki widzowie. Dawajcie, dobijamy na live, na live, dobijamy. Czemu jest zbudowany? Rozgrzewkowe, bo nawet i coś jest na dole. Wilgot. Źle? Ile jest? Nie. Dobra. Albo coś się zbugowało, albo ja nie widzę drugiej osoby. Muszę odświeżyć. No jest jedna osoba. To coś jest zbugowane. Są 2. Co jest? A skoro też wezmę bambicki. Wkurzające bambicki. Jak to coś działa? No ja nie wiem. Ale zacznijmy najpierw od testowania tego czegoś. No ale od razu zapamiętałem tylko spację 1. He pieced the remains together. No i co? No i co teraz? Nic się nie dzieje? Tam coś skam. Ona nic nie robi. Testujemy jeszcze więcej raz.
Aha? Jaki skam? Co to będzie w tym miejscu? Ale knuf. Co jest? Ej, to faktycznie stoi w miejscu. To przeżyje tak cało, no? No to ten debil będzie próbować tutaj wejść, ale mu się nie uda. I ten Nedber będzie się też z nimi bugował. Aha! Wracaj mi tutaj! Six-Sevenie mały! Ej, Please czemu deposit five. ty tu jesteś? Z kamerze? A. Tutaj macie mi iść. Ale czemu jest balajki, ja się pytam. No i oczywiście ten nadwer się tutaj buguje. You pieced the remains together. Ej! Nadwer! Ej, wracaj! Don't you hate getting killed by obscure secondary characters? Co za skamer mały? O ty Nedberze zły. Zły Nedber. Zły. Zły Nedber. Zły jesteś Nedber. Mówię ci, jesteś zły. I bambikiem. You pieced the remains together. I teraz? Teraz. You promised them together. Teraz idą Nedberki tutaj. Tak, idziemy tutaj. Nie idziemy tam. Nie idziemy Nedberki. Tutaj. Tutaj. Zapraszam tutaj. Nie! Dobra, oni się pobugowali. Środek przeżyje całą noc. Co? Dobra. Myślisz... No czemu dwie osoby są, a nie jedna? A tu ja jeszcze. O nie. You promised them to never leave them. Patrz na go potrwa. Te barki to tutaj się budują, tutaj są dwa. Now I will tell you a story. But he could not choose. Co? No co? Dobra, czyli te nadbarki się budują. No tak, przepraszam cały noc. Czyli dorzucił to nasze miejsce. Dobra, to będzie łatwe.
Always. Nice. Nice comeback. To co, po tej tym? Teraz po platim. Wybrałam sobie nową krew. Nie, 2 osoby. Love game. Pogramy. Skipuję to. Okupa. Teraz. Dawaj, no Adin. Pogramy. Grajmy z górą? No, sam górą. Aha. Dobra, zaraz zagram film. Teraz tak. Raz. Give me this. Give me this. Give me, give me, give me, give me, give me. Give me, give me. Zaraz zagramy, chill tam na czas. No zagramy najbardziej. Chill. A co chcesz? Napisz, co chcesz zagrać. Co? Co w końcu? Gdzie? Nie ma Hagersa Łagersa. No dawaj, napisz tu, Jarek, jak. Dawaj, napisz. Co już tak napisałeś? Co to S? Ja nie wiem, ja nie znam takiej gry. Ravans? Zagramy. Drugie. Czekaj, 7/7, to jest pamik. Dobra, jedę teraz. Strawberry Elephant, a nic. Nieważne. Dobra, tego wezmę. I jeszcze jeden. 2 osoby. Jarek, Jakub, napisz. Nie mogę tą łapkę znaleźć. Nie mogę, no kurde, no. Nie mogę. Na wyjście też się dobrze będzie słychać, czy nie? No przeczytam wszystkie. Halo, Jarek. Jesteśmy? Jarek, Jakub. Halo.
Jesteś? Tam! Dobra. Idę. Dawaj. Give me that! That is scam. Więc teraz błądnie zagramy w Robloxa. Chociaż zaraz spróbuję. No co jest? Czemu są takie lagi? Give me that, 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 ja chcę tu przejść! Give me that. Dobra, to jest najłatwiejsza misja. Serio mnie nikt nie ogląda, no. Co za widzowie z kamery. Mogę się liczyć? Nie chcę. Gramy sobie i zaraz wychodzę, widzowie. Chill. No Jarek jesteś jedynym moim widzem dosłownie. To jest OP. Halo? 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 No słychać mnie, ja słyszę z telefonu. Bijcie, co wie. Wy mnie nie lubicie. Zaraz zmienię grę, no chill, bro. Aha, trzeba to jeszcze... Zawsze mam z tym problem. Góra tylko z tym. Nogi! No way! Feel younger than them. So I guess everyone is always young relative to some. All right, I think we're getting on track. Aha! No, już chcecie zmieniać gry? No, chwilę, tylko tego nie zrobię.
akcja, jak coś nie wiem, powiem. To się w sumie chyba odpowiem. Dobra, ja skończę streama i ten. Skończę streama i coś. Albo w sumie w dół. Więc